Ah, bengifuna ukukuzuma ukuthi le cross isekhona. Nayi. Uyathaliselela na. Hayi, ngifuna ukuqala la. Ha! Hayi, le ndala la kazisetshenziswa. Hey. Mana ke. Wenzani ngampela wegodo? Ukhuluma into yangampela manje, phela angisenendaba nawe manje. Unonje ngiqinisa, wenzani? Wenzani la? Mana. Mina ngenza umsebenzi. Wani? Umsebenzi wokunyanga. Lobu wena wangithwasisa, wathi uyangithwasisa, ngiyakuthwasisa manje. Hey. Wenzani? Mami Ngwenya. Angiqale kuqala ngikuxhawule. Hayi, kuzongena ibhakede, angiqale ngikuxhawule. Ngikuxhawule kanje. Ayathanda ukuguqa abantu. Bese nawe futhi nondodakazi ngiyamxhawula, ngimthathele. Thank you. Thank you. Ngwenya. Ngwenya. Ngwenya, mfowethu. Cha, ngifika lishona namhlanje ulwesingakho lo. Ngifika lishona ilanga. Namhlanje ngolwesihlanu. Manje ngizokumema lapha kune golf day. Uyalazi igalofu? Hayi, uyigalofu mfana, mina phela mina ngizokuxhasa mina. Ungixhasa ngani ngemuthi? Mina- Ah, lalela. Mana. Phela kulona ibhola leli okufuna kumuthi umuntu. Lalela mina Angifuni umuthi. Lalela mina ngizokunikeza inkomo. Inkomo. Akusona isiteki, adlaleli inkomo lapha. Lalela, mana Hello. ngikunikeza. Mana Ngifuna ngikunikeze, ngifuna ngikunikeze. Inkomo. Phela lana Wena la nginebhusha la. Lana ngizokunqomela inkomo uyibone. Hayi, ngeke ungenqumi. Ize sinqunyiwe. Cha, phela ngifuna mina kuwe. Eh. Mhlambe kuzoba kudliwa noma kuzoba. Besizo Lalela phela. Ngiyayisaba phela into yakho. Lalela. Ah. Ah, into yakho ngiyayisaba. Akubize. Ah, ngeke. Akubize lo mama ngale. No. Ah. Mazungu bonke bezela ukuthi nangu sokufike Ah, maye. Mana Ngwenya, uqinisile ukuthi ngegalofu ngomgqibelo nginenkomo. Ngizokunika inkomo mina, wena uzoyinquma ukhona. Isikwe yonke into, uhambe nayo yonke. Isikiwe, awuzukufaka mali. Ngizokunikeza inkomo. Mo! Ikhale uyibone. Bese emveni kwaloko isindwe iqedwe. Manje abantu bazoyidla kanjani inkomo, inyama yenkomo esuka kuwe? Hayi, bazoyidla phela, mina anginomthakathi, kuba ngimthakathi ngabe ngithakatha abantu. Hayi, ngakubamba ukuthi unakho nesibongo. Inkinga lalela, laba small boy la, yilaba ngibamba laba bonke abantu abahlala- Africa my continent, yazi ngempela. Ngine golf day, uzonginika inkomo? Wena ngicela ukuthi udriver wena sizoyinquma phambi kwakho, uyibuke, sifake emafrijini. Emveni sesifake emafrijini, isikwe, uhambe nayo, ifake lapha emotweni, uhambe nayo. Beyodla abantu Bayodla abantu laba, bazoba bazibukeli. Mfowethu, angifuni ukukhipha imali, angifuni ukukhipha imali thenga inkomo. Africa my continent, Africa my home. Nangu lo baba lo. Usho lenkulumo. Uyazi manje ngizulisa ikhanda, yazi lento angiyithembi, lento yakho ngibe ngakuthembi. Inkomo yangampela. Inkomo mo, hayi le nkomo yalabafishana eh. Phela mina na uzozibona inkomo. Phela mina ngifuyile. Zingaki inkomo? Hayi, inkomo. Mazihlanganise zonke zingaphezulu, ngicabanga ngigcine eziwu-200 noma ziya ku-300. Mana akangifuni Ngwenya uyixine uthi ukhipha inkomo, uthi ukuthi manje kufanele lapha sisiyajabula, sithi sisadla vele kufika isikebhe. Ngeke sifike isikebhe. Asifuni ukushaya phansi kwey'nyawo thina siyoshaya igalofu. Ngampela ungayixini mfowethu. Angidlali mina into ebhedayo. Into ebhedayo, into enobulili ngaphakathi angidlali. Awuyidlali. Mina angidlali. Mina angidlali. Wena Inkomo izophuma esibayeni sakho. Uzosibona yophuma lapha esibayeni sami, ibhaliwe ukuthi ibhaliwe J Nhliziyo M. Nhliziyo M. Yes. Shuthi ngiyayithanda. J Love M. Oh, ifaka inkomo le. Ya, ngishayela istika. Uyayazi wena makoti? Ngihlala kuye lapha. Uma futhi ngifuna ngibuya ngikuthathisele yona, ngibuya nginquma iphoko nazi. Khona la. Buya nginquma iphoko ngikuthathisele ngayo. Hayi ukuthi uzoyithenga, hayi ukuthi uzoyithenga. Angithengi, ngifuyile. Kanti ngisho isiklabhu ngakunika, ngifuyile. Ani ngiyakutshela kathi kwenithini? Uyaphupha. Angiphuphi. Angifuni lapho ubuye lapha ubani lensizwa yosibali wakhe sasenawo la. Uncwane. Angifuni uye kuncwane lapho uzothi manje yathi sekufika umsweli lapha ngamthembisa into engenayo. Hayi uncwane. Angifuni umfowethu wena. Faka ingane wena. Mfowethu. Siyafaka ngwe. Faka mfowethu. Baba. Siyabonga mqala wethu. Iye lapha elomdlanini lapha. Nishintshe imali la nikwazi ukuthi nishintshe imali sikwazi sibingelele ingwenya. Ngwenya. Lo ngaqala umbona uhlale ephethe 200. Ngwenya. Kanti ibhenkabi leli qhawe. Sorry kancane ngicela ungishintshele lapha o 200 abawu o Iqhawe libhenkabi. Mana ba 1000. Kanti thina sisebenzani? Yebo 1000 ngifuna ukunika Oh yabona nje. 1000. Le mali le kumele uphe anami le mali. Ngoba ngiyihlanganise sekuphela unyaka. Omamba ngaphezulu kwa 50. Na usuyihlanganisa usubala ku-payslip ayikho. Hamba lapha. Umuntu oyiphethe. Kwenye. Kwenye. Qhawe hlala phansi. Mhlawumbe amaphepha kasosobana nje. Wena, Nanti ibhakede. wena. Kwenye. 1 2 3 4 5. Ngwenya. Ngalo 1000 ngiyakunikelela ngithi mina Ngwenya. Hayi ndoda, ukhulu ube mkhulu mfana. Ngibonga Ngwenya. Ngibonga mfowethu. Bese uthi Ha. lo 600 lo Ngwenya kandodakazi. Ha mfowethu. Cha phela ngoba ngisayisebenzisa le akwenzakalanga lutho. Sengiqala ukumethemba.